Pathen lungsetna ichan uva, boina hahsatna tamtah lah a leng keu jong leu hen, eiho hina vanga hilouva Pathen in ihinau bang banga ama hina jal a eingailut uva, ichan ihin pui jal un Pa Pathen chu loupina le choiatna chang tahen. Chuti lang chun tunia chate graduate thei dinga hin simdoh a, ina nu le pa te ho jong chu ahiuvin, chu chungchona chu Sunday School a mihil oja ho jouseu, amaho chunga kipa thu isei uvin, amaho jal in Pathen thangvah in um hen. Chuti lang chun amaho jong, amakhouva jong atoh tham nau hen lang, jilna lam hijongle, society le insung le houbung a dinga manchah pha hijom u hen ti hi deisahna, pate ho jouse, nute ho jouse le houbung mipi thalhenga Pakai lhacha hina a Sunday School oja ho chunga deisahna kahin phondoh ahi nahi. Tuni hi banner a chu ivet a le Graduation and Children's Day 2025 ati ahin. Chapang nikho a akibol a thupi pen chu Sunday School ahung kainauva lam chom chom a kipaman pehdohna ani hi in, hiche chu Pathen ni masalang chun ini nei tauvin. Tuni address kabolna a hi graduate ding ho, youth class ho focus a nu le pa ahung kikhom cheng mo lailapna kahin nei ding hintin, aneo chacha ho hi direct a amaho ahin huh phah lou maithei. Ahinla nu le pa te dinga chu hung jao tha thotho ding ahi ti jong chu kahin seidoh masat intin. Chuti lang chun tunia graduate hiding ho, chate, naote ho, nachung cheh uva kipa thu kahin sei in, nangho jong congrats kahin bol u ahi. Mi bang khat chu himo behseh leu chun, tua nangho oja ho vang katei pon, kei Sunday School oja hina hile graduate dinga kaphal lou ding um thei ahi. Ahinla, oja te hon ajouva superintendent pan ahin sei banga chu lam chom chom a nahin vet uva, tahsa lam hen lang, lunggel a hen lang, lhagao lam tahsan le kalsonna a hijongle graduate thei ding, piling khat hithei ding, ichan gei ham khat na ama le ama thulhuhna sem thei ding dinmun a na um tauve ti photchenna ahi talhon a chu namin u mi 31 hi kei koma ahin pehlutna, kivaihomna dungjui le mopohna dungjui a tunia hi hiche kin chu itoh lhah diu ahin. Keima jong tulai kaha kut lheh in, jing jongle Pathen lungsetna jal in kin la thei dingin ka um in, eipansah pa Pathen kathangvah in ahi. Bible mun hung kitahdoh pa hi ibonchauva thakhel in hin sim inge katin, hiche mun tah hin mun chom khat jong kahin simdoh ding ahi. Chuna dinga chun akitahdoh pen hi ahile, Timothy thotkhatna bung 4 chang 12 ahin, chutoh kahin sim tha ding chu Philippi bung 3 chang 17 ahi. Avelin Philippi bung 3 chang 17 ahi. Kahin sim tha ding ahi e. Amasa ding chun Timothy thotkhatna bung 4 chang 12 na a chun hitin aseiyin ahi. Na kum lhom na chapang chu koima nahsah mon umsah hih in. Ahin nangma thulamin, nunchan khanchan in, ngailutna in, tahsan in, chule themna lamin atahsan ho vatjui dingin umin, atin. Philippi bung 3 chang 17 na chu, Sopite ho, nanghon keima umchan tho uvin. Chule navetkah dinguva um keiho, keiho banga chonho chengse chu veuvin ti. Pa Pathen in athu tunia kin ilahna diu, chate ho ahin, nu le pa hung chengse a dingin ikitilkhounau hi dingin phatthei boh itauhen. Timothy Paul in athot tahsanna a, acha a asim ahin. Timothy hi khangdong cha ahi a kona Pathen thu lama kimangcha ahin. Hia hi akah kom le mi in jong akum lhom, achapon mel put ni jal a chu asinmo nau jong um a ahin. Hiche tobang a challenge atu jing lai a chu Paul in atilkhouna thu ahin. Bible a chun thu element nga amin pah in. Hiche lah a chu ipi ipi ham tia le, khatna a chu thu lamin, nina chonchan in, thumna ngailutna in, lina tahsan in, ngana le achaina a chu themna lamin. Hiche ho nga chun, hiche element nga chun, atahsan ho vatjui dingin umin. Tunin, ipi dinga atahsan ho ati khalkhal ham? Tahsan lou ho vatjui thei a um hi bailam. Atahsan ho lah a vatjui thei a um pa hi ha hi chu. Hiche chun gapha leiset a dinga jong athu asoh a, lhagao a dinga jong themchanna asoh hi chu. Tahsan chate ho chu alhangpi khat na, adih e, adih poi, apha e, apha poi ti pa standard khat neiya hing ihi jeh uva chu ihet uva. Ahivanga pipen chu atoh atong doh jou lou tamtah imu hi chu. Hiche ding chun, hiche atoh atoh doh na ding, example a vetsahna ding, action a vetsahna dinga aseina a chu, amin phah ho chu tua kan sei ho cheng chu ahi. Hiche lah a chu tunia kadei lhen thum kan focus ding ahin. Khatna a chu thu lamin ati chu. In speech. Be an example in speech. Thu lamin ati teng le hiche lai a hi thuchang ijah dan, athuchang abana ijah dan, jat chom chom, jah dan lam chom chom a um a ahin. Tunin chate hon nagel diu chu tua hi youth a nahung lut diu ahitan, youth fellowship ma. Ahile insunga jong hi ichan gei ham khat a, nanu napa te ho umchan khanchan, nangho masanga kakihou dan u, kathuchang jah dan u tamtah, Christian ho manchah dinga kamanchah lou jong tamtah um chu. Hiche tobang dinmun a chu kum lhomcha, ahilouleh youth class a hung lut tiltil, fellowship a hung lut tiltil hijongleng, keiman, kanu kapa in aman thuchang dihlou phalou kavel man lou ding ahi. Jan hi lah a chu Facebook a Reverend khat in a Facebook a ahin tahdoh page a, hichea chu chapang cha khat hin, mi ni hi jum mong mong a kihou hon a, anu jong um nalai hi chu. Na, ahile, ajo jo na hi, ahung che, ahung che le, anu hin, alunghan phat na hi khat chu abeng phe be chu. Anu hi kivet na, naloupi. Hiche ahin tahdoh Reverend pu chun, hiche jouse hi, kholai sunga, insunga, society a, eiho mama in ihin hiltou u ahi ati chu. Tuni naven in sei kit un. Inu ipa te ho lah a, houbung lamkai jong pang ta, Nute lamkai jong pang ta, pasal ho, pate lah a jong active tah a pang a na. Office a jong len tah ahiuva. Ahivanga ahung lhun le, nangho masang sang a jong, nanu jong ja momo a hou le tamtah um chu. Ja jong naja ding chu. Napa in, nanu ja momo a houva, nanu in, napa ja momo a kihouto a, nangho masang a kin a, thuphalou, na, tamtah um ding chu. Hiche masanga chu thupha, nunnemna, thuchang pha, jangdoh a nang pan uva le, tahsan, nanu le napa, nang pi naho jinga dinga jong chu, vetjui thei nahi ding pa hi, Timothy in, Timothy ani kitilkhouna, Paul in atilkhouna banga chu, ama in, Corinth mite ho, ahilou le Timothy khanglai a houbung mite ho, tahsan chate ho, atilkhouna dungjuia chu. Tunia, Pakai nacha keiman, nangho hi, hitabanga chu. Thu lama, nanu napa jinga dinga jong, vetjui thei, nungjui thei, hi dinga, katilkhou nau, ahi nahi. Hiche lah a chun, abangin, kiletsah tah a, khantouna dungjuia, WhatsApp, Facebook, thu ho, agom lam lam ho, slang tamtah, nanu napa, mankhum tah jong na um maithei, hiche chu nabol jom lou diuva, Pakai mina kati nahiuve. Filthy language, nangho najah diu, nanu napa ten ahet lou ding tamtah um thei ahi. Hiche chu hilou dingin ikiti mun ahi. Abana, hiche thusei lama, thu lama, nakivenna diu, ahilou le, mi anga, vetjui thei nahi diuva chu. Khat le khat, thil phalou va, naho le naho kikah a, naloi nakol kikah a, khat le khat, seiset tu, hiche a jong hi, kikangse a, bol lou dingin jong, kati mun ahi. Mi ajouva, houva, ajouva, ngoh a, mi suna thei, thuchang ho, mang lou dinga, ti ahi. Achutile, opposite a chu, nathusei ho, achang ho chu, mi dinga, kitilkhouna thei chu, thuchang ahi a, mi dinga, alungmong lou ho dinga, lungmonna thei thuchang ahi a, akipah lou ho dinga, kipahna thei thuchang ahung hi tengle, thu lama vetjui thei nahi diu ahi. Chuchu hintin, anina a, tunia kamin phat nom, tilkhouna chu, conduct ati chu. Be an example to the believers in your conduct. Tahsan mi ho mitmu in, nachonna in vetjui thei in umin, nunchan khanchan. Tunin, natouna muna gel un lang, nu le pa te hon jong, chate hon jong, gel khom uvitin. Insunga nanu napa in ipi ti nahet nam, na u nanaovin ipi ti nahet nam, chaten ipi a ihet uvam, inunchan ikhanchan u. Khulai min itobang mi a ihet uvam. Mi abang hi, ajou a kasei banga chu, houin a jong lamkai, office a jong mun len tah tah, ahilou le, houin a, houbung a hi, asa chon a chon dem dan a um. Lamkai jong pang pang jing, society a jong pang pang jing. Ahivanga, a in hin ten, aphung se, aphung ha, angaichim, ajah nung nung tamtah um hi chu. Hiche chu hilou ding. Na, nunchan khanchan a, Christa kipana thupha toh, nakhosah dan u, kitoh phot phot hen ati chu. Achutia le, tunia, i umchan i khanchan u, mi a dinga kipalna thei, mi a dinga thaset lona thei, ahilou le, kiletsahna lungthim pu nahi uvam. Akihet lou vanga amo kah jong hi tamtah um ding chu kiletsah. Anu apa kiletsahpi loi na um diu, na. A u anao status kiletsahpi loi na um maithei. Hiche chu hilou ding hi chu. Tuna nahet diu chu, WhatsApp dunga jong, ahilou le ipi social media jong tamtah asei a, anu apa gari go hoi tah tah mangchan nunga hel a che ho, kiti ho te na. Akiletsahpi, hiche chu hilou ding. Umchan khanchan. Akona mi hon umchan khanchan ho. I che le na, kholai lenna, che le va lenna, umna, imu teng le. Pathen loupina aphondoh theina ding behavior ahi. Abana, conduct iti phat le, nunchan khanchan iti phat le, conduct also includes integrity iti chu. Lungthim kehlouna, kitahna. Thuchih bung 11 chang 3 a khu ivet na le, the integrity of the righteous person ati chu. Midih ho lung kehlouva, lungthim kehlouva achonnau hi alampiu sahna konga ahi ati chu. Alampiu suvanga kong ahi ati chu. Chuti ahile integrity hin ipi asei em? What would you act even when you are not seen by anybody, when nobody is around you? Hia chu integrity ati teng le, Brent Brown in asei khat chu, integrity is choosing courage over comfort. Choosing courage over comfort. Integrity is choosing what is right over what is fun, what is fast, what is easy, ati chu. Lastly, integrity is choosing to practice your values rather than simply professing them. Practice. Sei hilou, jui ding, ati. Achaina dingin, be an example to the believers in purity. Thenna in tahsan ho vatjui thei in umin ati chu. Na kum ho, na chapan chu nahsah mon umsah hih in, ahinla thenna in na sanga len ho, na sanga hen ho vatjui thei dingin jong umin. Nu le pa te tamtah in, kum 40, 50, 60 lang jong hing ta. Ahivanga, achate masanga, achate apen a pat a aneh phalou hailou, adon phalou hailou, amom phalou hailou. Hiche chu chate hon na masang uva abol uva, nanu napa ahina jal a, nahon nasuhdih theilou ahitah jongle, nahon najam lou diu. Naho chu nahung lei uva, cha le nao nanei phat uleh, nachate, nanaote uvin, naho masanga, hitobang chu, amaho masanga bol jom lou dinga, tunia hi, nangma, nangma, thulhuhna kisem dingin kahin temun ahi. Thenna iti tengle, lungthima kipana thenna. Tua jong ina, kum 17, 18 nahiu chu. Abang chu 19, 20 jong naum maithei chu. Ningkuma tuilut ho, tukuma tuilut ho chu ngaito le na. Ahivang nahet ding khat chu, mi abang hi, alungthima sasi. Anu nahil jong hilou, apa nahil jong hilou na. Aloi agol ho a kona kila doh. Lungthim sasi. Khat koma che la loinu khat se. Khat koma che la loi. Mi hoitah a kikop thei jong chu asukhan ding na. Chutobang jong chu nou diu hi chu. Chea kona lungthima kona thenna hung kipan ding. Hiche lungthima kona thenna chu ipi nan jui ding ham tia le mitvetna thenna, kama thenna na, kama thenna ti tengle thusei nasa a thenna. Tua jong, nikhat a jong kasei a youth ho koma jong. Abang le, houin sunga jong, houin compound sunga jong, hilai pulpit na stage a um phat le, Pathen vahchoi la kam bem bem a sa a, noi lang, en hon na lang ko lhun teng le, vahchoi la sa na. Mihem le mihem kivahchoi na la, love song a au je jo, chutobang chu hilou. Lunggel a kona, ahung then phat le, i kam a, i thusei, i lasa, i neh don keu hilou pi chu, chua jong chu thenna an jui ding. Abana chu, ipi ham, numei pasal hina, thenna, hung hi ding na. Nu le pa tamtah jong, ji nei tah a, jolsa i um nalai jeh a nahet u jong um ding chu. Chu chu hilou ding. Thenna. Busy nam chi te, chi thenna chu, thenna tailou koima, Pathen amu lou ding. Amen. Hiche ni dinga chu, naloi nagol, aneh adon lah jinga jong, athenga vetjui thei a naum ding. Kasei ji chu na, class 10, Navodaya 12 chan kan chai hi a. Kaloi kagol hon, kuva nehna jong kaneh pon, ju adon nauva jong kadon pon, beer adon nau mun khat a jong chu, don in, don in eiti uva. Kavet vet le, I'm talking about 1993 4. Na, don in ti uva, kavet le tin, hichea chu beer a khu alcohol 7% jao chu. Hichu kasei pi uvin ti, hiche 7% hi, natahsa chung uva, hiche agu pa hi, ahung kikhol, ahung kikhol a le, ajou phat le, tamtah hung soh ding ahi, kati pi u chu. Hiche tabang chu ti na na. Khatna ipi ham, hin sei khom diu vo. Mi vetjui thei a umna ding khatna, in speech, nina, in conduct, thumna, in purity. Purity ti phat le, lungthim a kipat, thusei lasah, neh le don, sil le chen. Abana last a kasei nom chu. Income atheng ngai na. Income atheng a kichai lou, expenditure jong atheng ngai. Nua, income atheng a kichai lou, expenditure jong atheng ngai. Hichea kona chu tahsan chate ho vetjui thei in um in ati chu. Pa Pathen in athu ibonchauva dingin kachai masangin. Ibonchauva ding kachai masangin. Hiche hi ani gel khom u hite. Hiche chu ipi ham iti a le, mi lah a, ahilou le, i lah uva, na lhah teng le min na noise theina chu. Adeh deh a tua graduate ding ho. Youth fellowship a nang lut diu, abang na u te ho chun. Kum tamtah tah fellowship a ji neidoh mo kei a um ho na. Ama ya den, ichi jani a yu nang lut na Christmas a nan ti thei u chu. Chu chu na su na sama bang thei chun. Ahivanga, hichu chu aum teng jongle, na lungsung uva na sumil lou diu chu, mi vetjui thei, kihilna thei hina, hinkho hi kum tam jeh maimai ahi thei hilou. Anina, lekha them jeh a min amo jaja mi kihilna thei lou pi chu. Athumna a, panmun len tuh jeh maimai jong hilou pi chu. Abana kamin phat u, sum le pai a haosa jeh maimai a jong mi vetjui thei kihi hilou. Achutile, mi khat chu kum 50 val hita jongle, lekha them henlang, panmun len tahtah tu henlang, haosa tah hijeng jongle, aumna mun jousea, toh thang deh duh henlang, toh keh deh duh henlang le, hiche chu vetjui thei hilou chu. Ipi a, athusei a, athu a. Abana, ama chu kum 50, kum 60 hita henlang, aumna chana, aseidoh jouse chu, khat le khat kisuhto, khat le khat kinana hile, hiche chu thusei a vetjui thei hilou hi chu. Abana, mi khat chu, akum kholou peh gei ta jongle, aphat seh in, khambun kei henlang hile. Na, ama chu doctorate henlang, ipi degree henlang, khambun kei henlang le, hijong chu, akhosah dan, vetjui thei hilou chu. Kihilna thei hilou chu. Mi khat chu, ama chu, panmun lentah po henlang, kum tamtah hita jongle, nu le pa hina hinkho, mang jongle, hiche themna hinkho mang lou na. Tahsa, neh le don a jong them lou. Chule, ji, ahilou le, numei pasal hina, jon thang hoi pana, hiche extra affairs nei ho. Hiche jong chu, nun le khan a, themna a, vetjui thei, hidih lou. Chubana chu, chutobang mi sanga chu, mi khat chu, hungnunga gollhang hiuhiu nalai hihenlang, lekha them behseh jong hilou, amel jong hoi behseh hilou, mi haosa cha jong hilou, anu le apa jong society le houbunga doh le tun mi jong hilou, kihedoh lou hijeng jongle, amavang, amanu, amapa chu, hiche nungah gollhang hiuhiu, nungah gollhang, nungah hiuhiu nupa chu, hung kam tam behseh louvin, mai lhei sil sel in alhatna jouse um hen lang, anei kham kham cha chun theng sel sel, kisu sep sep in hung kivon hen lang, abana anam jong chu hung theng sil sel hen lang na. Ipi dinga nam theng sil sel kati vai. Nanu napa teu bang khat chu, houin a kona hung doh le, khaini nam intin, ja nam intin na, cho chu hilou ding. Sen bouseh namtui nam theng hilou chu, sen kikap jia. Hiche chu, hitobang, abana, kiphatlam khen a, hinkho hin manga na, a u anao, achunga dol ja a, anoiya ngailu thei mihem. Hiche ho chu, hoilai hijongle, amaho chu, thulam hen lang, chonna lam hen lang, themna lam hijongle, vet jui thei. Kihilna thei. Hitobang chu hidingin, tunin, Paul in Timothy atilkhouna chu, eiho, ikitilkhounau hihen lang, Pa Pathen in athu aseidoh keima le, angaiho jouse dinga, tu tahsanna hinkho lam ijotnau le, khonunga lhagao va dinga, them ichannauvin phatthei eiboh pi tauhen. Amen. Chu ahi tah lhon chun, tuhin,